hinchado los árboles. Ay, mía, mi vida, o sea, es que está todo como si fuera madre de mi vida. Y los chinos están abiertos. O sea que la cosa es seria. Buenos días, Madrid. Madre mía. Y sigue nevando. O sea, pero parece el Walking Dead este. Tin, tin, tirirín, tin, tirirín. Tin, tin, tirirín, tin, tirirín. Мадрид, 9 января. Всю ночь шел снег, все замело, машины все в снегу. И сейчас идет снег. И обещают, весь день сегодня будет снег идти. Все, сугробы. Люди идут, протопили тропиночки. По колено в снегу. Люди идут по колено в снегу, люди. Вообще. Puedes salir o voy a ayudarte.
Universidad Carlos III. Calle Madrid.